Évidemment, moi je serai celui qui appelle. Voilà, je vois, finalement, on aurait dû attendre 3 minutes de plus. Luc Fournier. Et j'y ai mis des textes que je n'avais jamais sortis, qui étaient dans mes tiroirs. Je voudrais dire un texte qui s'appelle « Humilité ». Avec la bouche, on peut tout dire, on peut tout être. Et en fine mouche, on peut mentir pour mieux paraître. Langue souvent par ventangle. Aujourd'hui, user de la voix à sa guise et de cet organe charnu devient loi de vantardise quand dans la poche, parfois, la langue n'est point tenue. Il s'ensuit. On peut d'éloquents propos tenir, un astucieux maître, jouant pion de l'apparence, nulle question de conscience. Cependant, si notre volonté vraie refusait de paraître, je prétends, faisant l'expérience, ignorant, appalant, on apprend à connaître, reconnaître. Rien d'affligeant, au contraire, un changement de l'intérieur s'opère. Enrichi, libéré de toute vanité maquillée, on peut désormais apporter ce que l'on est et offrir ce que l'on sait quand il va sans dire, on sait. Surpris, on se doit de convenir, d'admettre, avec la bouche. On ne peut pas tout dire, on ne peut pas tout être. Alors, centré, respectueux de soi et d'eux, sur bien des sujets avec humilité, ma foi, on se tait. Pour autant, c'est important. Toi qui as quelque chose à dire, dis-le. Surtout, n'attends pas qu'on te le dise. Fais-le. Ne recule pas à l'échéance. En ce que tu vaux, fais confiance. Rassemble tes idées pour plus belle clarté. Exige une audience. Force la complaisance. Sois sûr de toi, on t'entendra. Sois tenace, sans menace. Toi qui en veux, brûle ton feu, prenant soin d'un peu le garder, car il faut te régénérer. Alors là, revêt-toi de ta parure de séduction, à l'aise, première condition, sans aucune sensiblerie, ta sensibilité traduit, sans nulle démagogie, dénonce leurs conneries. Si tu juges qu'il est opportun, fonce, utilise pour chacun ta pierre ponce, sans moindre forme de fanatisme. Aucune nuance serait schisme, démontrerait un manque d'intelligence, ne serait donc pas portrait de ta puissance. Sans âpreté, par des bonbons acidulés, fais passer ce que tu as à faire passer. Toute parole porte, pas besoin de cohorte. Tu dérangeras ou on te suivra, on t'écoutera. L'important, c'est cela. La seule exigence, ne dois pas l'oublier, aucune indulgence. Il faut que tu sois vrai. Je reste au fond du couloir, j'attends le dernier train du soir. J'ai mal aimé, j'ai mal donné le mal de toi quand t'es pas là. J'ai beau courir le monde entier, il n'y a pas d'amour sans toi. C'est un extrait de dernier recueil. 4 textes très courts. 3 fois, dès l'aube, j'ai vu l'ombre d'une femme. Je sais désormais et le jour et l'heure de l'éternel désir. Cette fraîcheur du tout, comme une incandescence dans les neiges d'automne. Les sanglots de l'aigle, seule la rivière s'en souviendra. Je veux quitter l'hiver des villes. La joie profonde ne sourit pas. Je préfère souffrir que de ne pas t'aimer.
Voici l'aube claire, j'écoute les gouttes de silence. La terre est en sève. Toi, tu as toute mon âme, grise aux confins des miradors gris-or, verte sur la fin des jours de hâte, la mer et les rades. Où chaque étape est ponctuée d'un poème. Et je voudrais simplement préciser que malgré que ce bouquin soit sorti que depuis quelques semaines, il a été invité par la ville de Théoul-sur-Mer et par la ville de Saint-Raphaël à figurer lors des célébrations des 120 ans de la Corniche d'Or qui seront célébrées le 11 avril de cette année. Alors voici un petit extrait, La promenade et le poème qui s'y attache. Le coche d'eau de Miramar n'avait pas encore repris les navettes journalières qui conduiraient, l'été venu, touristes et baigneurs jusqu'à la plage la plus occidentale du département. Le ponton s'étirait, solitaire, fermant l'entrée du petit port de la Figuerette. La terrasse d'un restaurant inhabité semblait un solarium où seul se réchauffait un pavage de porphyre soignant son hâle avant le début de la saison. Quelques bateaux amarrés tanguaient dans le cliquettement des haubans heurtant les mâts. Un goéland marchait de son pas boitillant, seul, sur le quai, surpris de ne pas encore rencontrer les enfants pourvoyeurs des miettes du goûter. Au large, un grand bateau blanc s'enfonçait dans le sud, lourd d'espoir ou de déchirement, de croisiéristes désinvoltes ou des migrants mélancoliques, ayant abandonné sur un quai les soucis quotidiens futiles ou les plaies d'un passé qui ne se laisserait pas aisément oublier. Hélas, le vent du soir m'étourdit de parfum. Hélas, le vent du sud attise en ma mémoire les lointains souvenirs que je pensais défunts, ces images d'antan au sépia bruni noir. Haro, vent de la mer qui assaille mon âme, tu exaltes les plaies que je voulais panser. Tourbillon du lointain, tu ravives les drames et les bonheurs d'hier que j'ai cru consumer. Pourquoi lancer vers moi ces senteurs de safran, foyer mes cicatrices des fleuves oubliés, siffler à mes oreilles la mélodie des chants de partition d'antan perdus à tout jamais? Pourquoi, vent, laisse des temps morts les nuées de poussière ne retomber que sur la terre des cimetières?